Бюджет колоритет унан бүгүн ил түмен тустах комитетигер көрдүлөр. Үп карчы кирите аз пысылыгыты тэгнэтэкка үрдүк. Колобур регионнағы валовай продукты бұлырыңыттан ағыз бұрыған. Сүрін капитал гын висетсе кирите 6-11 сылы 2-ді хэте бұрыған үрдәвид. Тыға эстуатын салатыгар бәйон ұрын тахарыты 2-інші 14-15 сылыргы тэгнэтэкка балтыра үз бұрыған улаппыт. Хамна сөлүрі бұланнамыттан 6 сылы 9-ді хэте бұрыған кыра, оты енағы көрдүрінен хамнасқа 5 сыл Салныгыттан сөз 5 миллион солкобай болбут. Билим болана. Не налоговай доходтар эбики биттенен онна субсидия, субвенция, дотация федераллаттан Россияттан келбитнен эвестен оңырабыт. Улахан улар ийлар. Таксаваттар 3,6-7 доходтар тяска эбилин. Мобилиген правительство уже бета орскот наттара мейеха келеді депутаттар көректі.